A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yieqv mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic yiem Taiv deic, Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv deic, Meiv Guoqv fai Zong Guoqv orqc, aengx camv norm guoqv dongh maaih mbuo Iu-Mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic, yie se Jiem En. Ih hnoi se benx longx nyei ziangh hoc mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv norm-norm leiz-baaix hmz, mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi nyei hopv dauh se mbuo oix gorngv taux borqv jienv jiex daaih norm-norm leiz-baaix hmz mbuo njaaux nyei mbuo hoqc hiuv taux da'yietv Ko^lin^to orqc. Hopv dauh se gorngv taux tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx orqc. Yiem da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Se gorngv mienh muoz-doic maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc. Liuz naaiv mbuo bangc Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv. Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Yie oix doqc liuz mbuo yietc zungv mienh muoz-doic caux jienv muangx orqc. Se gorngv haaix dauh maiv maaih Ging-Sou nor, yaac mv benx hnyouv mienh muoz-doic gunv ndau wuov liouh hnyouv caux jienv muangx. Yiem da'yietv yiemc, zuangx gorx-youz aac, zinh ndaangc yie mingh meih mbuo naaic zunh Tin-Hungh gem jienv nyei jauv, wuov zanc yie maiv zeiz longc kuv muangx nyei waac fai cong-mengh nyei waac gorngv. Yie caux meih mbuo yiem wuov zanc, yie dingc hnyouv yie kungx oix gorngv Yesu Giduc, yaac gorngv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei sic hnangv. Ganh nyungc yie maiv gorngv aqv. Da'faam, yie taux meih mbuo naaic wuov zanc yie mau haic, gamh nziex haic, sin zinx jienv yiem. Yie gorngv nyei waac zunh nyei doz maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh gorngv waac mbiaangc, mv baac bun cing Singx Lingh maaih domh qaqv. Hnangv naaic, meih mbuo nyei sienx fim maiv zeiz bangc baamh mienh nyei cong-mengh, se bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux tov Singx Lingh tengx dorh mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mbuo kaux meih yaac bangc meih nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Singx Lingh nyei qaqv. Yie mbuo maiv zeiz bangc ganh nyei qaqv cong-mengh haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz. Weic naaiv yie mbuo tov Zaangc Diex, dongh zeix lungh zeix ndau nyei tin-dorngh Diex, tengx yie mbuo, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei njoux en, taux Ziouv nyei kuv fienx, liuz haih sienx haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh tengx korv-lienh yie mbuo, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv nyei m'zing, koi mbuo nyei m'normh haih mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz, liuz haih dorh daaih longc zorc njaaux yaac tengx yie mbuo nyei ziangh maengc haih nitv fatv meih, haih nduov bieqc hnyouv meih camv jienv faaux. Yie mbuo cingx daaih daux gaux jouh meih hnangv naaiv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei zunh doz fai ih jaax hnoi nyei cong-mengh baamh gen nyei jauv se hoqc hiuv camv haic. Mienh guai jienv faaux, mienh nduov wuov hiuv duqv ziex nyungc longx faaux weic zuqc maaih mienh duqv hoqc hiuv camv jienv mingh. Hnangv mbuo beiv taux loz-hnoi hoqc hiuv nyei jauv aengx se gauh zoqc ih jaax hnoi. Mv baac ih jaax hnoi hoqc hiuv nyei jauv gunv camv jienv mingh, mv zeiz bun cing gorngv mbuo hoqc hiuv camv liuz mbuo ziouc hnangv nor haih sienx Tin-Hungh longx camv jienv faaux. Naaic zeiz nyei nzunc baav bun mbuo hungh hec bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mv baac mienh muoz-doic aac, ei naaiv yiemc Ging-Sou nor mbuo hiuv duqv gorngv, maiv maaih haaix dauh haih sienx Yesu fai haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac cuotv liuz kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, kaux bangc Singx Lingh nyei qaqv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi yie oix zunh Tin-Hungh nyei doz yiem naaiv yiemc Ging-Sou, dongh gorngv taux tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx oix zuqc hnangv haaix nor zoux, fai zunh doz nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux, fai njaaux Ging-Sou nyei ziangh hoc, maiv gunv mbuo zoux fin-saeng fai benx jiu-baang mienh, dongh mbuo maaih qangx taan Ging-Sou, njaaux Ging-Sou fai zunh doz nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv cingx daaih oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh longc meih zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ih hnoi Tin-Hungh longc meih njaaux Ging-Sou fai dorh jiu-baang mienh muoz-doic aac, se benx Tin-Hungh nyei domh en bun taux meih. Liuz meih oix zuqc maiv la'kuqv taux Tin-Hungh nyei domh en, oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Liuz oix zuqc jangx jienv taux dongh Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc zoux nyei jauv fai oix zuqc faix fim, oix zuqc ei jienv hnangv haaix zoux nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv ih hnoi oix bun mbuo ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou dongh mbuo doqc liuz, da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc, oix mangc taux buo norm dorngx dongh longc jienv haic, dongh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai zunh Ziouv nyei kuv fienx fai taan Ging-Sou nyei waac fai oix njaaux Ging-Sou, oix zuqc hiuv gorngv da'yietv, maiv bangc ganh nyei qaqv fai ganh nyei za'eix, ganh nyei cong-mengh. Da'nyeic, dingc hnyouv zunh kuv fienx hnangv. Da'faam, bangc Singx Lingh nyei qaqv. Naaiv se buo norm domh hoc-dauh dongh mbuo ih hnoi lomh nzoih caux jienv oix hoqc hiuv. Da'yietv norm hoc-dauh, mbuo hnangv haaix nor tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx? Mbuo hnangv haaix nor zunh Tin-Hungh nyei doz? Hnangv haaix nor njaaux Ging-Sou? Da'yietv, mbuo maiv bangc ganh nyei qaqv, maiv bangc ganh nyei za'eix, maiv bangc ganh nyei cong-mengh. Mbuo mangc yiem da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'yietv yiemc gorngv haaix nor, Zuangx gorx-youz aac, zinh ndaangc yie mingh meih mbuo naaic zunh Tin-Hungh gem jienv nyei jauv fai tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh norm eix leiz, fai zunh kuv fienx fai njaaux Ging-Sou naaiv se dongh wuov norm nyei eix leiz. Wuov zanc yie maiv zeiz longc kuv muangx nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv zeiz longc kuv muangx nyei waac. Weic haaix diuc? Kuv muangx nyei waac maiv haih ceix mienh. Kuv muangx nyei waac maiv haih bun mienh maaih gorn-ndoqv wuonv yiem sienx fim nyei jauv. Baulo mbuox fiev fienx mingh bun Ti^mo^tai, dongh ninh zoux jienv Tin-Hungh nyei gong yiem E^fe^so nyei ziangh hoc nyei jiu-baang. Liuz ninh fiev fienx mbuox Ti^mo^tai gorngv oix zuqc mbungh, oix zuqc hiuv taux setv mueiz nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor. Weic naaiv yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'faam mingh taux da'feix yiemc gorngv hnangv naaiv, Ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv hanc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz ziouc liemh normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo mbuox Ti^mo^tai taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc taux, ziangh hoc oix taux mienh oix ngaengc zien leiz, dongh maaih gorn-buonv maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, mienh maiv nangc oix muangx, mv baac lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux nor, puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei jauv. Naaiv se longc kuv muangx nyei waac. Baulo gorngv ninh maiv duqv longc kuv muangx nyei waac, ninh maiv oix bun ninh njaaux nyei waac zoux bun Tin-Hungh nyei zien leiz zaamv, mv baac daaux nzuonx ninh oix longc zien leiz njaaux, maiv oix bun mienh muangx dongh mienh oix muangx nyei jauv hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei zien leiz fai zunh nyei doz, mv zeiz bun mienh kuh jatv a'hneiv njien-youh orn-lorqc liuz nzuonx biauv, mv baac horpc zuqc gorngv zien gorngv zaqc taux Tin-Hungh nyei hnamv, taux Ziouv nyei kuv fienx liuz, se gorngv maaih zuiz yaac zuqc za'gengh gorngv taux zuiz nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, maiv hungh hec dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai lengc jeiv zoux bieiv zoux jiu-baang nyei gong, oix zuqc gorngv zien leiz, gorngv taux zuiz nyei jauv yiem jiu-baang. Se gorngv haaix dauh leih go Tin-Hungh fai zoux dorngc zuiz, mbuo gaamv duqv zunh doz njaaux taux zuiz nyei jauv. Naaiv se longc jienv nyei, weic haih ceix duqv jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, gorngv taux zuiz nyei jauv se maiv kuv muangx nyei waac, ei mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx nor, mbuo maiv haiz zipv maiv duqv. Mv baac naaic deix waac se benx Tin-Hungh nyei waac nor, hnangv nor haih ceix mbuo nyei ziangh maengc, haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Baulo gorngv, Yie maiv zeiz longc kuv muangx nyei waac fai cong-mengh nyei waac gorngv. Mienh muoz-doic aac, kuv muangx nyei waac caux cong-mengh nyei waac se haaix nyungc? Da'feix yiemc gorngv hnangv nor, Yie gorngv nyei waac, zunh nyei doz maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh gorngv waac mbiaangc. Maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh gorngv waac mbiaangc. Maiv gunv waac maiv mbiaangc, mv baac se gorngv benx Ziouv nyei zien leiz haih goiv mienh nyei hnyouv. Ih jaax hnoi mbuo hoqc hiuv camv, maaih mienh gorngv waac mbiaangc, gorngv waac longx, maaih cong-mengh nyei mienh haih gorngv waac longx haic. Mv baac hnangv nor, se gorngv gorngv waac longx waac mbiaangc ceng mienh mv baac maiv haih bun mienh daaih taux duqv njoux nyei jauv, naaic deix zunh doz waac maiv haih njoux mienh nyei maengc. Maaih ziex dorh mienh gorngv waac mbiaangc kuv muangx, bun mienh a'hneiv, mv baac maiv maaih kuv fienx gorngv taux Yesu daic weic njoux mienh nyei zuiz, gorngv taux mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaic deix njaaux nyei waac maiv haih tengx mienh maaih ziangh maengc. Weic naaiv Baulo sai-diex ninh gorngv, zinh ndaangc yie mingh meih mbuo naaic yie zunh nyei doz, zinh ndaangc fai gorngv taux dongh ninh jiez gorn liepc naaiv norm jiu-baang, ninh maiv longc ganh nyei za'eix, ganh nyei qaqv cong-mengh weic liepc naaiv norm jiu-baang fai njaaux mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi fih hnangv nyei, mbuo maiv haih bangc mbuo ganh nyei za'eix, ganh nyei qaqv, ganh nyei cong-mengh weic dorh jiu-baang fai weic tengx mienh, bun mienh sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv oix zuqc hiuv duqv dingc, maiv zeiz mbuo ganh haih tengx mienh sienx Tin-Hungh. Da'nyeic, mbuo tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx fai mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx, zunh doz nyei ziangh hoc, mbuo dingc hnyouv zunh kuv fienx hnangv. Yiem da'nyeic taux da'faam, yie caux meih mbuo yiem wuov zanc yie dingc hnyouv, yie kungx oix gorngv Yesu Giduc yaac gorngv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei sic hnangv. Ganh nyungc yie maiv gorngv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, gorngv taux ziepc nzaangc jaax nyei qaqv, ganh nyungc hnangv nor, yie maiv gorngv aqv. Cuotv liuz naaic maiv gorngv aqv. Maiv gunv benx nziaauc nyei jauv, loz-hnoi bun mienh leih go Tin-Hungh nyei gouv-laic maiv gorngv aqv. Baulo liepc dingc hnyouv zunh nyei ninh gorngv taux Yesu ding ziepc nzaangc jaax. Baulo sai-diex cingx daaih aengx porv mengh taux weic haaix diuc mbuo zuqc dingc hnyouv zunh kuv fienx fai njaaux kuv fienx, gorngv taux kuv fienx hnangv yiem mbuo zunh doz nyei waac. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'yietv mingh taux da'faam. Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dongh mbuo jiez gorn zipv Ziouv Yesu sienx se hnangv Baulo mbuox Ko^lin^to nyei Giduc mienh gorngv, zinh ndaangc ninh njaaux ninh zunh kuv fienx bun taux ninh mbuo nyei ziangh hoc, se ninh zunh nyei se kuv fienx, dongh naaiv kuv fienx zoux gorn-ndoqv. Weic naaiv ninh mbuo maiv zuqc mingh hnamv taux ganh nyungc daaih div kuv fienx, maiv haih zorqv ganh nyungc daaih div kuv fienx. Kuv fienx se bun hnangv nor sienx duqv wuonv, bun meih fai bun mbuo duqv njoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv cuotv liuz kuv fienx maiv maaih haaix nyungc tengx meih tengx yie bun mbuo haih duqv njoux. Kungx kuv fienx hnangv za'gengh haih tengx meih duqv njoux. Ganh nyungc haih tengx meih njien-youh orn-lorqc maaih baengh orn yiem naaiv baamh gen. Ganh nyungc haih tengx meih nyei maengc kuh yiem faaux, bun meih butv zoih faaux, bun meih nyei maengc se maiv kouv jiex ndaangc. Mv baac maiv haih tengx meih duqv njoux, cuotv liuz kuv fienx hnangv. Weic naaiv kuv fienx se gorngv taux haaix nyungc? Kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Kuv fienx se gorngv taux Yesu ding daic yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu daic weic meih nyei zuiz. Naaiv se kuv fienx. Da'faam yiemc gorngv, Yie ganh zipv daaih yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longx jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Naaiv se kuv fienx. Naaiv se dongh Baulo dingc hnyouv zunh. Maiv gunv ninh yiem jiu-baang njaaux nyei ziangh hoc, ninh zunh doz nyei ziangh hoc, fai ninh cuotv mingh zunh kuv fienx bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, ninh mingh youh jienv laangz mingh zunh kuv fienx, fai mingh yiem wuov hleix-horngc buangh mienh, ninh gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mienh muangx, ninh dingc hnyouv zunh fai gorngv fai taan nyei ziangh hoc se kuv fienx hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei gong, mbuo zunh nyei, mbuo zoux nyei yietc zungv hnangv haaix nor bun mienh bieqc hnyouv mengh baeqc taux Yesu Giduc, taux ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei jauv, ninh nangh daaih, yaac ziangh jienv taux ninh aengx oix daaih. Naaiv deix yietc zungv se Ziouv nyei kuv fienx. Jiu-baang gu'nyuoz horpc zuqc maaih kuv fienx. Norm-norm leiz-baaix zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, zunh doz mienh, njaaux Ging-Sou nyei mienh, hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei kuv fienx. Oix zuqc dingc hnyouv yiemc-yiemc Ging-Sou fiev daaih bun mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv cingx daaih mbuo oix zuqc maiv zorqv kuv fienx guangc yiem mbuo zunh doz nyei waac, yiem mbuo zunh kuv fienx nyei ziangh hoc. Mbuo maiv haih gorngv taux mbuo ganh zoux nyei jauv. buatc nzauh haic se buatc camv nzunc camv dauh fin-saeng fai taux zunh doz nyei ziangh hoc maiv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac. Mingh gorngv ganh diuh jauv, gorngv jauv-louc, lo haaix gorngv mingh nziaauc wuov nziaauc naaiv fai mingh buangh wuov buangh naaiv liuz setv mueiz zorqv Ging-Sou nyei waac daaih dengv jienv yietc yiemc i yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv naaic jiu-baang maiv haih hlo, maiv haih sienx duqv wuonv. Weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh sienx maiv wuonv, maiv maaih gorn-ndoqv? Weic zuqc mbuo zunh doz nyei mienh maiv duqv zunh kuv fienx, maiv duqv njaaux Ging-Sou nyei waac. Liuz weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh sienx daaih corc maiv mengh baeqc duqv njoux nyei jauv fai maiv gaengh duqv zoix yungz daaih, bun cing mbuo sienx maiv lamh longc. Eix leiz mbuo maiv mengh baeqc taux zien kuv fienx. Benx mingh duqv gorngv mbuo sienx nyei ziangh hoc gan jienv ganh dauh sienx, liuz mbuo cingx daaih maiv mengh baeqc taux duqv njoux nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv hnangv naaic nor, ih hnoi mbuo zuqc hnamv longx. Mbuo se hnamv mangc gaax, ih hnoi meih za'gengh duqv njoux nyei fai? Meih za'gengh sienx Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih nyei zuiz fai? Naaiv se benx gorn-ndoqv bun meih sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mv bieqc hnyouv taux naaiv norm dorngx, fai se gorngv meih maiv sienx naaiv deix jauv, mienh muoz-doic, maiv gunv meih benx Yesu mienh fai meih sienx Tin-Hungh mbu'ziex hnyangx, Ging-Sou gorngv mbuo sienx maiv lamh longc. Mienh muoz-doic, meih hnamv daaih meih nyei sienx fim maaih lamh longc fai? Tov Tin-Hungh tengx meih, tengx yie ganh, tengx mbuo yietc zungv Iu-Mienh zuangx jiu-baang, bun mbuo sienx duqv wuonv yaac sienx duqv njoux. Naaiv se longc jienv haic dongh tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx nyei ziangh hoc, dingc hnyouv zunh kuv fienx. Da'faam norm hoc-dauh, mbuo aengx nzuonx daaih yiem Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang, yiem wuov da'feix mingh taux da'hmz yiemc. Gorngv taux da'faam norm dorngx, Baulo sai-diex ninh gorngv, ninh tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux, bangc Singx Lingh nyei qaqv. Naaiv se benx da'faam norm hoc-dauh. Yiem setv mueiz nqa'haav da'feix wuov yiemc gorngv, mv baac bun Singx Lingh maaih domh qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mv baac bun Singx Lingh maaih domh qaqv. Da'hmz, hnangv naaic, meih mbuo nyei sienx fim maiv zeiz bangc baamh mienh nyei cong-mengh, se bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei sienx fim se maiv zeiz bangc baamh mienh nyei cong-mengh, mv baac bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Singx Lingh nyei qaqv, dongh Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo, longc jienv haic bun taux mbuo yietc dauh mienh dongh goiv hnyouv sienx Yesu. Mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv dongh mbuo sienx Yesu naaic mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh lorz Tin-Hungh, mbuo ganh hoqc hiuv camv liuz mbuo ganh koi hnyouv sienx. Naaiv se bieqc hnyouv dorngc. Se gorngv mbuo hnangv naaiv njaaux yaac bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou nyei waac, maiv maaih haaix dauh ganh haih sienx Yesu cuotv liuz Tin-Hungh nyei qaqv. Maiv maaih haaix dauh haih laengz nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv cuotv liuz Singx Lingh zoux gong bun wuov dauh nyiemc hnangv. Mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou gorngv duqv mengh, weic maiv bun mbuo bangc mbuo nyei qaqv. Weic haaix diuc? Maiv maaih haaix dauh haih bangc ganh nyei qaqv haih duqv njoux. Naaiv se Ging-Sou njaaux nyei waac. Mbuo weic zuqc mbuo mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv, mouz laanh mienh leih go Tin-Hungh. Dauh dauh kungx ei jienv ganh nyei aapv eix zoux, se leih go zoux zuiz, leih go Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo hnangv haih bangc ganh nyei za'eix, bangc ganh nyei qaqv haih hiuv duqv Yesu, haih sienx Ziouv Yesu? Maiv maaih, maiv maaih za'eix. Benx mingh maiv duqv. Mv baac dongh mbuo sienx Yesu, dongh mbuo duqv njoux naaic, hnangv Baulo sai-diex gorngv, bangc Singx Lingh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, baamh mienh nyei cong-mengh, baamh mienh njaaux nyei waac-mbiaangc, maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo. Yiem da'faam yiemc, Baulo gorngv, Yie taux meih mbuo naaic wuov zanc yie mau haic, gamh nziex haic, sin zinh jienv yiem. Mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor bangc duqv mbuo nyei qaqv? Baulo gorngv, ninh taux Ko^lin^to nyei ziangh hoc, maiv gaengh maaih sienx Yesu mienh nyei ziangh hoc, taux wuov ninh haiz ninh ganh mau haic, gamh nziex haic, sin zinh jienv yiem. Ninh ganh maiv maaih haaix nyungc qaqv. Ninh hnangv haaix nor haih dorh mienh sienx Yesu? Weic zuqc ninh yaac haiz mau haic, ninh yaac haiz sin zinx gamh nziex nyei, maiv hiuv duqv haaix nor jiez gorn. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se mbuo baamh mienh nyei qaqv. Naaiv se cong-mengh, baamh mienh nyei cong-mengh. Hnangv haaix nor haih dorh mienh sienx Tin-Hungh? Baulo benx yietc dauh dongh kauv sou hoqc sou hlang nyei mienh, benx Faa^li^si Mienh, dongh yietc dauh dongh maaih cong-mengh longx taux loz-ngaengc waac, Ging-Sou nyei loz-ngaengc waac, aengx hiuv toux taux nduov siang-ngaengc waac, taux duqv njoux nyei jauv, taux njoux en nyei jauv, taux kuv fienx muonc jiex nyei jauv. Weic naaiv ninh se daaih fiev Lomaa Sou buatc nyei fai? Lomaa Sou porv taux nduov wuov njoux en, porv taux Tin-Hungh nyei en taux duqv njoux nyei jauv ndongc haaix muonc. Naaiv se Baulo, Tin-Hungh longc ninh fiev. Mv baac ninh ganh haiz ninh dungv haiz mau gamh nziex yaac sin zinx jienv yiem hnangv nor haih bangc gan nyei qaqv haih tengx mienh duqv njoux. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv ninh yiem naaic zoux Ziouv nyei gong, tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx zunh kuv fienx, se bangc Singx Lingh nyei qaqv hnangv. Mienh muoz-doic, mbuo bangc Singx Lingh nyei qaqv sienx Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Singx Lingh zoux nyei gong bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem 14 yiemc, haaix dauh maiv maaih Singx Lingh maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic, zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh hnangv cingx daaih haih samx duqv cuotv. Kungx maaih Singx Lingh dorh hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv Singx Lingh maiv dorh meih, maiv dorh yie, mbuo hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Mbuo buatc ih jaax hnoi mienh lungh ndiev maaih kouv sou hoqc hlang haic nyei mienh, maaih banh zeic, maaih cong-mengh longx haic, haih samx lungh samx ndau, hiuv nzengc nyungc-nyungc sic, mv baac weic haaix diuc ninh mbuo daaih maiv taux kuv fienx? Weic zuqc Singx Lingh maiv duqv zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh maiv gaengh zoux gong, maiv gaengh dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo nyiemc zuiz fai ninh mbuo nyei hnyouv ca'ngaengc nyei, maiv kangv sienx Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor haih sienx duqv Tin-Hungh? Ninh mbuo maiv haih bangc ninh mbuo cong-mengh, weic zuqc ninh mbuo maaih cong-mengh longx haic, ninh mbuo maaih kouv sou hoqc nyei sou-nzaangc longx haic, mv baac weic haaix diuc daaih maiv taux kuv fienx? Mienh muoz-doic aac, cingx daaih mbuo maiv haih bangc mienh nyei cong-mengh weic sienx Yesu fai duqv njoux. Weic naaiv za'gengh gorngv mengh haic nyei, mbuo duqv njoux se bangc Singx Lingh nyei qaqv. Naaiv se bangc Tin-Hungh nyei domh en, domh zingh nyeic, dongh bun taux mbuo. Cingx daaih Ging-Sou gorngv mbuo mouz laanh mienh duqv njoux maiv haih gorngv bungx waac-maux, gorngv meih ganh duqv njoux weic meih zoux wuov zoux naaiv, meih bangc meih nyei qaqv, bangc meih cong-mengh fiou gong-daqv duqv njoux. Cingx daaih mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor bangc Tin-Hungh, bangc Singx Lingh, weic zuqc Tin-Hungh guon nzengc mbuo baamh mienh nyei nzuih, maiv bun mbuo haih gorngv waac-maux cuotv liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh tengx mbuo duqv njoux hnangv. Gong-Zoh Sou da'yietv zaang da'betv yiemc, Yesu jaa-ndaangc gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Singx Lingh njiec daaih nyei ziangh hoc, Singx Lingh oix tengx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv mienh muoz-doic, cingx daaih Singx Lingh cingx daaih haih zoux gong yiem mienh nyei hnyouv, bun mienh haih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, haiz hnyouv mun, haih goiv hnyouv guangc zuiz, hiuv duqv laengz nyiemc ganh se zuiz-mienh liuz, hnangv haaix nor cingx daaih nyiemc zuiz bun Yesu, bun Yesu tengx zoux gong guangc ganh nyei zuiz. Naaiv longc jienv haic. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc dauh mienh daaih sienx Yesu, se Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyiemc ganh nyei zuiz, hiuv duqv ganh se zuiz-mienh, liuz sienx Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou njaaux, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo sienx Tin-Hungh mv zeiz gorngv mbuo nduov wuov kouv sou hlang, mbuo doqc Ging-Sou camv, hoqc hiuv hnangv wuov hnangv naaiv oc, camv jienv mingh, hoqc camv jienv mingh liuz mbuo cingx daaih dingc hnyouv sienx Yesu. Mienh muoz-doic, naaiv se bieqc hnyouv dorngc. Zeiz nyei meih duqv dingc hnyouv goiv hnyouv sienx Yesu, mv baac jaa-ndaangc meih dingc hnyouv goiv hnyouv sienx Yesu, laengz zipv sienx Yesu fai laengz sienx Ging-Sou nyei waac naaic, naaic benx Singx Lingh zoux gong. Mienh muoz-doic aac, naaic se Singx Lingh zoux gong bun meih, meih cingx daaih haih sienx. Se gorngv Singx Lingh mv zoux gong yiem meih nyei hnyouv, meih hnangv nor haih laengz nyiemc Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv? Meih hnangv nor haih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh? Mbuo buatc naaiv lungh ndiev mienh ziex dauh muangx Ziouv nyei kuv fienx, ninh mbuo maiv haih sienx Tin-Hungh weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo, Singx Lingh maiv gaengh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo hnangv nor cingx daaih maiv gaengh nyiemc Yesu, maiv gaengh laengz gorngv ganh se zuiz-mienh, maiv qiemx zuqc Tin-Hungh, zorqv kuv fienx zoi guangc Ging-Sou nyei waac maiv haih bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv. Cingx daaih mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong bun mbuo nyei hnyouv. Naaiv se Ziouv nyei en, jaa-ndaangc dingc daaih korv-lienh mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac ih hnoi dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic, meih oix zuqc koi meih hnyouv, yie mbuo daux gaux tov Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv, bun meih haih sienx Yesu. Singx Lingh nyei gong, Singx Lingh dorh meih, Singx Lingh oix tengx meih haih duqv njoux. Weic naaiv oix nzutv zunv ih hnoi zunh nyei doz, taux Baulo njaaux nyei yiem da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc, tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx fai zunh kuv fienx, zunh doz nyei ziangh hoc, mbuo maiv bangc ganh nyei qaqv, mbuo maiv bangc ganh nyei za'eix fai ganh nyei cong-mengh. Da'nyeic, mbuo dingc hnyouv, zunh kuv fienx hnangv, dingc hnyouv gorngv taux Giduc Yesu nyei ziepc nzaangc jaax weic kuv fienx zoux gorn-ndoqv, bun mbuo sienx duqv wuonv yaac bun mbuo duqv njoux. Haaix dauh sienx kuv fienx, sienx Yesu Giduc ziouc duqv njoux. Liuz da'faam mbuo bangc Singx Lingh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Singx Lingh nyei qaqv oix zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac, liuz bun mbuo mienh haih nyiemc zuiz, haih bieqc hnyouv, liuz haih sienx Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi maaih haaix dauh nyei fai, dongh muangx liuz Ging-Sou nyei waac oix sienx Tin-Hungh? Meih gunv yiem hnyouv daux gaux caux Tin-Hungh, gunv yiem hnyouv caux Singx Lingh gorngv waac, Singx Lingh zoux gong. Se gorngv ih hnoi meih benx daauh nzunc fai ih hnoi meih duqv muangx Ging-Sou nyei waac liuz meih haiz oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, meih gunv yiem hnyouv daux gaux koi meih hnyouv. Yie sienx gorngv Singx Lingh oix caux meih zoux gong. Maiv gunv yie maiv duqv yiem caux meih yiem naaic, maiv gunv yie maiv duqv buatc jienv meih, mv baac yie sienx gorngv se gorngv meih muangx liuz, meih haiz oix goiv hnyouv sienx Yesu, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, sienx Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, weic zuqc Yesu se kuv fienx, se bun meih duqv njoux. Meih hnangv naaiv sienx, meih hnangv naaiv laengz nyiemc Ging-Sou, Tin-Hungh oix ei jienv Ging-Sou nyei waac laengz ceix fuqv bun meih. Mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih daux gaux. Meih ganh yiem hnyouv daux gaux oc. Koi meih hnyouv bun Tin-Hungh liuz yie daux gaux. Maiv daan weic sienx, mv gaengh sienx nyei mienh hnangv, mv baac wuov dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh lorz leih go Tin-Hungh, ih hnoi mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mienh muoz-doic, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv zeiz haih bangc ganh nyei qaqv. Mbuo Iu-Mienh maiv haih daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo bangc baamh mienh, mbuo Iu-Mienh nyei douh zong, Iu-Mienh nyei jauv-louc, weic zuqc mbuo Iu-Mienh se zuqc Saadaan gunv jienv douh zong jaa-sic yietc zungv gouv-laih nyei jauv se yiem Saadaan ndoh jienv. Cingx daaih yie mbuo maiv haih bangc naaiv deix jauv weic duqv njoux. Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo, bun Ziouv nyei kuv fienx benx gorn-ndoqv yiem yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, bun yie mbuo haih sienx duqv wuonv yaac bangc kuv fienx bun yie mbuo duqv njoux. Liuz Ziouv aac, tov Singx Lingh zoux gong yiem Iu-Mienh mbu'ndongx, bangc Singx Lingh nyei qaqv hnangv, dongh bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx sienx kaux Yesu. Bangc Singx Lingh nyei qaqv hnangv, dongh bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx dongh ih hnoi mienh muoz-doic, dongh goiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh muoz-doic. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv zoux gong. Tov meih caux ninh mbuo dongh yiem jiu tong, caux ninh mbuo bieqc mingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, dongh ninh mbuo koi hnyouv bun meih. Liuz zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim hnangv Ging-Sou, bun ninh mbuo sienx duqv wuonv, sienx jienv mingh, wuonv jienv mingh. Liuz ninh mbuo nyei sienx fim, dongh sienx kaux Ziouv Yesu naaiv, tengx ninh mbuo duqv njoux. Dongh mv gaengh aqc wuov sienx liuz nyei mienh, leih go Tin-Hungh ih hnoi Ziouv aac, caux ninh mbuo gorngv waac, heuc ninh mbuo nyie daaih, heuc ninh mbuo nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh nyei waac zien leiz, yietc liuz maiv goiv yienc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dongh zoux gong nyei mienh, maiv gunv haaix dauh cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh caux ninh mbuo dongh yiem, dorh ninh mbuo mingh taan Ziouv nyei kuv fienx, zunh Ziouv nyei kuv fienx, dingc hnyouv gorngv nyei nyungc-nyungc benx Ziouv nyei kuv fienx, weic kuv fienx hnangv zoux yie mbuo nyei gorn-ndoqv, haih tengx mienh sienx duqv wuonv, haih tengx mienh duqv njoux. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, haaix norm guoqv oc, bun yie mbuo Iu-Mienh haih souv jiez sin daaih liepc wuonv gorn-ndoqv yiem Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc orqc. Mbuo naaiv hnangv liuz nor, mbuo maaih haaix nyungc aengx oix jiu tong, gunv jiu tong caux mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv caux mbuo dongh yiem oc. Naaiv norm leiz-baaix baengh orn oc. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.